Arestado ang sarong 38 anyos na lalaki sa pigkasar na bypass operation kan otoridad sa barangay Pating, Masbate City, alas 6:49 nin Banggi kanakaaging Miyerkules. Binisto ang sospek na residente kan naunang bita na lugar na positibong napabakalanin shabu ang pulis na nagsirbing pusher buyer. Nakuha sa iya ang 0.3 grams din shabu na pigkakarkulong nagkakantidad 2,040 pesos. Kasama po siya sa street level individual list ng Masbate City. Ito pong operasyon, ang nangyaring operasyon po ay kabilang sa bypass. So meron po kaming ang pusher buyer po na police na nagsagawa ng bypass operation, and yun nga, nahuli na po yung akusado na nagbenta ng shabu dun sa aming pusher buyer. Mientras tanto, sa rupang tulak ang naaresto man kan otoridad sa pigkasar na operasyon sa Pier Site Barangay Bagaoma, Aroroy, Masbate, alas 6 nin Banggi kan parehong aldaw. Binisto ang sospek na sarong 28 anyos na lalaki na residente kan nasambita na lugar na positibo man na napabakalan ang pulis na nagsirbing pusher buyer sa operasyon. Apwera sa pinabakal kaining pigtutubudan na shabu, nakumpiskar man sa sospek ang tulupang sachet nin pigtutubudan na shabu na may gabat na 8 gramo asin nagkakantidad nin labi 54,400 pesos. After po nung signal na na-consummate po yung selling na at kasama po ng Aroroy MPS yung mga sinasabi natin insulating witnesses para po doon sa inventory ng mga ebidensya na makukuha doon sa suspect. Kaninang umaga po, ma'am, bale na inayos na po ng Aroroy at ng Masbate City yung kaso laban sa kanila, and profiling po sila sa, as of this morning, ma'am, profiling siya sa Provincial Prosecution Office. Sa presente, parehong nasa kustodiya na kan pulisan ang duwang sospek. Nahampang sinda sa kasong pagbalgar sa Article 2, Section 5 asin 11 kan RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.